A hmaisa bik ah Pathian hmin thangṭhat in sinsin hram seh. Kuat khat Korin bung 1 cang 26 ihsin cang 31nak hi Paul in Korin mi pawl hnenah Pathian in zo vek so a hril timi fiang takin a rel ih, cuih a hrilmi pawl cu puarthau thei an si lo zia fiang takin a rel a si. A zatein a run siar duh lo ding ih, cang 31nak, Korin kuat khat bung 1 cang 31nak a run siar ding. Curuangah Ca Thianghlim in zokhal a uar awtu cun Bawipa ih tuahmi lawngah uar aw seh, tiah a ti. Hitawkah Korin mi pawl hi dungthluntu Paul ih dungthluntu a sinak, Khrih tirhthlah a sinak hman sut ciang ngamtu, zum lo ih dokalh ngamtu, dungthluntu taktak, Pathian ih tirhthlah taktak te a si sawm ti ngamtu an si. Cule khawn hi Korin mi pawl hi mah le mah Pathian mi titer aw zet pawl, dungthluntu pawl, Khrih tirhthlah pawl, apostle pawl, ai hman ih Pathian mi sawn ih rel aw ngamtu pawl an si. Paul le pawl singkhaw ngamtu an si. Cule khawn thilsual borhhlawh an tuah ih cumi cu puarthaunak ih a hmanpitu khal an si. An puarthau zia le an borhhlawh zia cu amai nu ai thawi nupa nun a hmangtu, a sualtu, cumi rori cu kawhhran ah, biakinn ah puarthaunak ah a hmang sawn ih cucu zokhal in an rak poisa lo. Cutluk ih besia zumtu nun a neitu pawl cu Pathian mi ti aw tuk thotho, zu le sa in ih cuti um pawl an si. Mi puarthau taktak pawl an si. Uar aw taktak pawl an si. Cumi pawl hnenah Paul in a uar awtu cu Bawipa ih tuahmi lawngah uar aw seh a ti. Ziang ruangah so, asilole ziangtin so Bawipa ih tuahmi lawngah an uar awk dan ding? Cuih mi puarthau pawl cun Paul in cang 26nak ihsi cang 31nak ah fiangte a simmi cu, cang 26nak ah, u le nau tla, Pathian a lo kawh lai ah khan ziang bangtuk minung nan rak si kha cing ringring uh. Milai mit ih kan zoh ahcun mifim le thuneitu le hmaizah tlak cu mi malte ngaingai nan si, tiin Paul in Korin mi pawl kha napin ca a kuat a si. Nan pianthar pek tiah, Pathian thutak kan lo sim pek tiah, zo vek nan si ti kha ruat aw uh, a ti. Minung dan ah zoh santlak, ngai santlak, mifim thunei khal nan um lo, a ti. Mi malte lawng nan si. Asinain Pathian in cuih mifim, cuih mi ngaisan tlak, cuih thunei pawl, cuih mi cak pawl cu a siatsuah duh ruangah, a ningzahter duh ruangah, mi ṭawnṭai, mi nauta, mi hnuaihnung, zianghman thiam lo pawl a hril hrim a si, tiin cang 27, 28nak ah Paul in a sim hai a si. Khawvel mi in thupi an rel lomi, ziangkhal an siar lomi kha Pathian in ziangkhal a siar ruangah, thupi a ngai ruangah a hril fangfang a si. Cutin Paul in fiangtein a sim. Cumi ihsin a fiangmi cu Korin mi pawl hi anmah le anmah zoh awknak ah puarthaupi ding pakhat hman an nei lo. Pathian in leitlun ih mi ropi pawl an ropinak, an sunlawinak, an thil ti theinak a siatsuah duh ih an ning a zahter duh ruangah hi tawk ih mi nauta pawl a hrilmi a si. Cuih a hrilmi ah Korin mi pawl khal a telmi fang an si. Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih a hril hrim ruang ih hrilnak rak co, mi piangthar Pathian thutak rak thei fangfang kha an si. Cuvek a si ruangah hi Korin mi pawl hi puarthau thei, hngal thei, indi thupi awter thei an si lo lawlaw. Cumi cu Paul in fiang takin a sim. Paul in cuih zumtu pawl, cuih Korin mi pawl cu ziangtin so a ti si le, cang 29nak ah Pathian hmaiah cun zohman an uang aw thei lo ding a ti. Ziangahtile Pathian in a hril hrim cop ih hrilnak co, zaangfahnak co cop an si. Pathian in a ningzahtermi, a siatsuah duh ruang khati a tantami pawl cu mifim, leitlun dan khal ih ngaihsan tlak pawl an si. Cumi pawl, Korin mi pawl cu cumi pawl an si lo. Pathian a hril hrim ruangah Korin mi pawl cu leitlun dan ahcun ningzak ringring ding pawl an si. Mi nauta an si ti cu a ciang a si. Curuangah Pathian hmaiah cun uang aw thei an si lo. Pathian mi pawl hmaiah uang aw thei, puarthau thei an si lo. Pathian zaangfahnak hi hril hrim copmi men an si. Cuti nunnak ngah, cuti dinhmun ngah fang an si. Cang 30nak ahcun Khrih Jesuh ruangah Pathian thawn pehzom awknak remnak kan ngah a si. Khrih Jesuh cu Pathian in Korin mi pawl hrangah fimnak ah a tuah, a zumtu pawl hrangah fimnak a tuah, cutin Khrih ihsin Pathian thawn rem awknak kan ngah a si. Cuti vekin Pathian in a tuahmi a si. Curuangah amah Khrih Jesuh asilole amah Pathian hnaṭuannak, amah Pathian hrilnak tel loin Korin mi pawl hin Pathian biak theinak chance an nei lo lawlaw a si. Cumi ruangah Pathian thu an vun thei, an pianthar hnuah hi Korin mi pawl hi kannih tla Pathian kan thei ve si, thlarau laksawng kan dong ve sisi. Curuangah apostle pawl thawi danglamnak kan nei lo, Paul khal ziang a si ce lo ti vek ih puarthau ding ci kha an rak si lo. Pathian zaangfahnak lawng liauliau ih rundamnak co fang an si. Pathian ih hnaṭuannak ruang lawng ih piangthar fang an si. Pathian thutak rak thei fang an si. Curuangah annih in thupi awter ih puarthau thei an rak si lo lawlaw. Cang 31nak ahcun Ca Thianghlim, Ca Thianghlim thukham hlun ta kha la in Paul in fiang takin a run relmi cu Ca Thianghlim in zokhal a uar awtu cun Bawipa ih tuahmi lawngah uar aw seh, tiin hi bung khatnak a tawp a khar a si. Korin mi pawl khal an puarthau duh a si le, an uar awk duh a si le, Bawipa in in hril hrim copmi kan si. Bawipa ih hril cop, Bawipa ih rundam cop, Jesuh Khrih ruangih Pathian thawi rem aw cop kan si timi ah hin uar aw ding an si. Cumi cu Pathian ih duhdan, Ca Thianghlim ih duhdan a si. Zumtu pawl cu Pathian in, Ca Thianghlim in, Pathian in rundamnak, Pathian in hrilnak, Khrih Jesuh ruangin Pathian thawi kan rem awknak, Pathian hnaṭuannak ropi maksak hi kan uar awkpi ding hi Ca Thianghlim ih duhmi a si. Midang pawl, mifim pawl, thuneitu pawl, micak pawl, thiltithei pawl, mithupi pawl hril lo ih anmah ningzahtertu ruangih kannih minauta pawl, miṭawnṭai pawl in hrilnak, amah thawi rem aw ding in tuahnak hi kan uar awkpi ding, kan puarthaupi ding um sun a si, lungawipi ding kan neih sun a si. A dang ih Pathian duh dokalh le hngal zawng ih puarthau ding pakhat hman kan nei lo. Lehlam zawng ahcun ningzak le zakzum tak ih phu lo ti aw cing ih Pathian hi lungawi tak ih um ih Pathian thangṭhat ding kan si. Ziangahtile himi rundamnak hi, hi Pathian thu, Pathian thu rem awknak hi Pathian in amai duhnak ruangih in cotermi a si ruangah, cuih kan comi le kumkhua nunnak, hnangam daihnak, thil sunglawi ropi zet a si ruangah kan phu ih kan phu lomi a si. Cumi ruangah kannih cu in tuahsakmi, Pathian tuahsakmi ruang lawngah uar aw ding, lungawi ding, puarthau ding kan si. A dang ih a sia zawng ih, a dik lo zawng ih, Pathian dokalh zawng ih nung ding kan si lo lawlaw a si. Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.